Bajo una vez. Mira. Mira, Leo, el niño que me lleve. Lo agarra con las uñas. Qué bonito este animal. Ahí está en el suelo. Sí. Qué bonito. Agarrarlo, vos, para grabar. Por la paca. ¿Ah? Por acá, no. El animal. Nada, primero que la andaba tirando ahí ya habían pasado ya. Agarrarlo de abajo, de ahí. Ahí lo duro, está duro. Ahí van todas. ¿Qué se agarró de ahí? Voy a darte el sol. ¡Oh! ¡Río, río, río!